Barangay Baga Oras, Ilocos. At doon ti paulo dagiti damdamag ditoy Press Corps. Ti paulo dagiti damdamag ditoy Press Corps. Ilegal atroso na kumpiskar. Balasitang dead on arrival kalpasan a Malmes. Karirik na dagiti masekdan iti panagminas na ipeksa. Pamaltog ti Ilya San Vicente may sa tinatay. Motorsiklo natakaw manen. Cristoari 2012 narambakan. Knicks ken Celtics nangabak. Ti detalye dagiti damdamag. Kinumpiskar ti otoridad dagiti mapapating illegal atroso iti pagtaengan ti may sa kapitan iti Ilya Sinait. Nasurok o patagasutaribo ti balor dagiti atroso. Ti report ti Press Corps ni Sel Benitez. Kinumpiskar iti otoridad dagiti mapapati nga illegal atroso ana samsam manipod iti maysa pagtaengan iti kapitan ti Ilya Sinait, Ilocos Sur, partikular ti barangay Kabangtalan. Dita ana diskobre dagiti catlogs ti mahugani, sagat ken malina. Nga iti pananging kalkula iti penro ket agdagop ti kumurang 5 aribo a pisos ti gatad dagitoy. Ako na kasama kiti dito barangay Kabangtalan, dito mismong premises dito balay ni Apo Kapitan tayo datoy. Ngayso iti nakakitaan tayo dagiti catlogs, dagiti round logs na kunada datoy nga nakatambak dito arubayan ti balay na. Pinag-inventory mi idi kadua mi dagiti representative from the Centro. Ket daytoy ket mahugani at 106 pieces. Daytoy mulabe uno ti kunada nga sagat Apo ket 30 nga piraso. Kastamet Apo 30 nga piraso met dayjay gemalina kunadan sa dayjay. Segun ken ni C.O.P. Ramos, iti panagsarita da kano ti kapitan ket kinunana daytoy nga dagiti nadakamat atroso ket inlako wenno insaldada kano laing ken kuana. Ket segun kanya na ket dayjay nga rod ti rason na nga adda kanon sa dagiti tattao nga panimutang ti kwarta kanya na nga dayjay met ti pinagbayad da sir kunana ket namagin mi nga rod no sino dagiti nga tattao. Kasi siyempre diya may malagi penseta kasto-kasto kung kunana nga dagiti iti kitantay to amin dagiti no isunto ti kasla patyen iti proper authorities kasla ko maragiti senro. Kay sumat nga mismo ti mangigim dati nga kaso at tanay turn over mi amin kanyanan. The records of the case, the ebidensya, in turn over mi amin kan dagiti taga senro na ako. Ngem ti kunana met idi nga apay nga di mo dinamag no the permit dagiti may nagbayad ken ka kuna. Hindi man nadamdamagan sa plano mga para lako datoy kunana. Kasi ti rason na idi ket dayjay volume gaminen nakaskas daw dayjay. So dependent on no nya dagiti further investigations when action taken daytoy senro tay ditoy bigan. Lumampay kasta agdalan pay met daytoy iti adu apan naka-investigar na. Ken dagiti nadakamat atroso ket iggemen ti kaming iti Provincial Environment and Natural Resources Office. Ken iso damit ti makamuka daytoy ken iti pagdurdurasan na. Ni Sel Benitez, Core TV News. Dead on arrival iti balay pagagasan ti maysa nga belasita nga Nalmes iti kabaybayan ti sitio na Malpalan, Magsinggal, Ilocos Sur. Mapapati nga ginuyot iti dakkel nga alon daytoy. Inda mo yung report ni Press Corps Lerly Bunag. Dead on arrival iti may sa abalasitang kalpasan nga Malmes daytoy iti kabaybayan iti sitio na Malpalan, Magsinggal, Ilocos Sur. Napagamuan nga napan nagpipiknik dagiti agbabarkada iti oras iti alas 9 ti bigat iti Nobyembre 25. Ket iti alas 12 katingiting iti init. Napan dagiti tallo nga estudyante karaman iti biktima nga napan naglangoy iti kabaybayan. Kelaat nga dimmakkel iti alon ket mapapati nga daytoyan iti nangguyod iti biktima. Agpatay nga iti baybay. So idi bandang alas 12 sa kanday jay. Deti tallo dagiti nagbidigos. Bonifacio Close. Ana Urban ken di biktima nga ni Saira. Nagbidigos na nga tallo di GNT baybay. Kaya di ko nakikita deti may sa kadwada. Nga Bonifacio ta nagpaparayat da kanon. Kaya di makita da ni Saira. Di kanomet ko nagpatpatenga kanon kung baga kaya sila naguyod so na ti dakkel nga alon kung kunada. Kas jay.
Mapapati nga 5 minuto iti panagtungtunglab iti biktima iti tenga ti taaw. Sakbay nga na-rescue iti residente daytoy. Kalpasan nga nagpatulong iti gagayem daytoy kadakwada. Sagun iti inkampan nakipatpatang iti police investigator. Lurly Bunag, Core TV News. Naangay ti may sa forum sa J House of Legion of Mary iti Ciudad Avigan. Ang nakipagpartisiparan dagiti upat a probinsya nga apektado iti panagminas. Dito na napagsasalitaan dagiti wagas nga aramiden, dagiti maseknan, tapno maisardeng daytoy illegal nga aramid. Hindi mo yung report ni Press Corps, Chris Alicante. Banbantay, Karayan, ken baybay sa Lakniban. Day taman tinagbalin na temay tinarami da forum manay sayang kat sa J House of Legion of Mary ti Ciudad Avigan. Babayan ti panangida ulo ti DENR can defend Ilocos against mining plunder. Amay sa dagiti nalawa at taripnong dagiti organisasyon. Amang kampanya iti panaglaped ken panaglaban iti makadadael a panagminas iti makunkuna a magnetite a madama ita mapaspasama iti rehiyon. Iti daytoy naagay a forum nakipartisipar dito dagiti masekna na nagapu ito pata probinsya. Kasi ti probinsya ti Pangasinan, La Union, Ilocos Sur ken Ilocos Norte. Dito ngayon peksa dagiti maseknan dagiti karirikna ken kapadasa dagiti daddu mga ili mainaig ti operasyon ti panagminas nang runay ti saanda apag umanamong dagiti ganwat amay patpatungpal babayen ti panagkadwa dagiti daddu mga politiko ken kumpanya ti panagminas. No may panggep ti panagmina ket dagiti makungkunang dadakkel wenno large scale mining. No adda lagiti problema po nga intay ma-encounter ket mabalin tayo nga ikamang iti opisina iti Mines and Geosciences Bureau nga DJ San Fernando, La Union. Kuno nagiti met small scale mining makukunak tatay nga 20 hectares and below. Daytoy apo ket adda daytoy na constitute nga body nga mangkit-kita ti operasyon dagitoy small scale mining. Dito makungkuna nga Provincial Mining and Regulatory Board. Agmit-meeting dagitoy apo iti maminsan na quarter, ti maminsan ti may sa quarter, ket no adda daytoy kayat tayong damagan apo, mabalin nyo nga ikamang kanyak, tasyak ket may sagmat kameng iti PMRMB, wano saan iti Kapitolyo, ta adda mo dagitoy kakadwa tayo dita apo nga kamkameng iti makungkuna nga PMRMB. Kanayon kadayta na adalan pedagiti nakipartisipar may panggap kadagiti mabalin nga epekto wenno didigra mabalin na mapasamak. Babayen tigtulture panagminas kaputa dayto ti direkta pakaigapan ti makunkuna na climate change wenno tinalabe sa panagbaloy ti klima a makaapekta ri taglawlaw. May sa nga ladawan itatay. No inya tinagunod ti Defend Ilocos. Daytoy kinaadutat ta iti delegasyon. Haan lang nga dagiti dati nga member conveners iti Defend Ilocos ti inmay nga timbanbuno itatakot mapadayawan nak nga mang welcome ka dagiti na duma-duma pay nga concern network, concerned individuals, concerned people's organization, aglalo dagiti mga ayat iti aglawlaw tayo, mang protektar ti aglawlaw tayo. Mapadayawan nak ken maragsakan nak launay nga immadu nagdoble dagijay nagatendar kumpara idi last year ket adupay iti agibagbaga nga agmiyembro da iti Defend Ilocos. May nagkalita babayin ti dakila paman ti dagiti maseknan si mapanakil pay tinadakamat nga organisasyon nga nekkan justisya kan mekkan ti pansin dagiti annugot da. Kas pangarigan ti naramid tayo nga writ of kalikasan pa nag-file tayo ijay Supreme Court iti writ of kalikasan may isa dayta nga baligi nga ruswat ti Defend Ilocos baga tayo nga baligi or numan pay awan pay ti desisyon na tata nakita tayo nga pinansin wenno tinaming tayo wenno sinango da tayo ti gobyerno mismo the Supreme Court itself nga inpanda daytoy ket na proseso wenno dumalan daytoy iti hearing iti Court of Appeals. Isu nga dagitoy nga pamuspusan ket aramidin tayo para iti umili. Chris Alicante, Core TV News. Padaanan dagiti sumarunuan na barang damdamag ditoy Press Corps. Pamaltog ti Ila San Vicente may sa tinatay. Motorsiklo natakaw manen. Cristo Ari 2012 narambakan. Knicks ken Celtics nangabak. Amin dagita ken dumapay mamuan ti panagsubliti. Press Corps.